Пицундатәи ауахәама аконцерттә зал аҟны имҩаԥысит есышықәсатәи аклассикатә музыкатә фестиваль «Лира». Уи еиднакылеит Аԥсны аҟазаратә школқәеи Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә амузыкатә ҵараиурҭеи рҟнытә амузыкантцәа қәыԥшцәа. Афестиваль иалагӡан аҿарацәа инарыгӡеит еиуеиԥшым аамҭақәа ирыҵаркуа еицырдыруа аԥсуа иҳәаанырцәтәи акомпозиторцәа рырҿиамҭақәа. Аҿарацәа иадырҳәеит хыԥхьаӡара рацәала амузыкатә инструментқәа. Я участвую в этом мероприятии уже второй раз. Я сегодня исполняла произведение Бюркмюллера «Этюд», опус 109. Называется «Шторм». Я учусь в Пицундской школе имени Отара Хунзария. И произведение моё называется «Этюд», автор Лемуан. Очень люблю классическую музыку. Уже учусь в музыкальной школе 3 года. Хочу закончить музыкальную школу на отлично и на пятёрки. Артистцәа қәыԥшцәа рықәгыларақәа ахәаԥшцәа ирыдыркылон имеихсыӷьуаз напеинҟьарыла. Аклассикатә музыка афестиваль «Лира» амҩаԥгара алаԥшьгамҭоуп Гагратәи аҟазаратә школ арҵаҩы Мери Ҷанба, Гагра араион акультура аҟәша аиҳабы Ҭенгиз Габуниа ицхыраарала. Раԥхьатәи афестиваль «Лира» мҩаԥысит 15 шықәса раԥхьа, 2002 шықәсазы. Раԥхьатәи аидеиа, усҟан музыкальная школа Гагратәи хантәаҩыс саман. Абас, нас, аидеиа бжьазкылт, нас Ҭенгиз Махазович Габуниа, уи акультура аҟәша деиҳабын. Уигьы дҳацхрааит, даараӡа дҳацхрааит. Нас убас иахьанӡа ҳаауеит. Сынтәа 15 шықәсоуп уажәшьҭа ашколқәа зегьы алархәны абри иныҳәны, ажәлар ргәы иаахәаратәы, ахәыҷқәа ргәы иаархәаратәы. Ус имҩаԥаҳгоит. Аклассикатә музыкатә фестиваль «Лира» хықәкы хадас иамоуп аҟазареи абаҩхатәреи злоу ахьыԥшра ралԥшаара, анаҩс адгылара арыҭара.